Le prix du cinéma suisse 2021 en direct des Studios de la RTS à Genève. Der Schweizer Filmpreis 2021, live aus den Studios der RTS in Genf. Voici la modératrice de la soirée, Mireille Jattan. Mesdames, Messieurs, bonsoir, bienvenue au Prix du Cinéma Suisse 2021. Herzlich willkommen zur allerersten digitalen Ausgabe des Schweizer Filmpreises, live aus den RTS-Studios in Genf. Un caloroso benvenuto a tutti gli spettatori della Svizzera italiana et une cordiale bienvenue in Grigion. Oui, cette année, il n'y aura pas de fête somptueuse au Prix du cinéma suisse. Pas de salle bondée, pas de baignade dans la foule et pas de coupe de champagne au bar du bâtiment des forces motrices. Mais nous sommes très heureux que la cérémonie puisse avoir lieu et que nous puissions ainsi honorer les représentatifs du cinéma suisse. Ja, die 24. Ausgabe des Schweizer Filmpreises wird kein rauschendes Fest sein, aber sie findet statt und Spannung und Emotionen wird es trotzdem geben, denn wir werden uns live ins Wohnzimmer der 63 Nominierten schalten und ihre Freude miterleben, wenn sie einen oder vielleicht gar mehrere der begehrten Trophäen, den Quarz, gewinnen. Ja, diese Freude kennen gewisse meiner Gäste bereits. Dans le studio, j'ai le plaisir d'accueillir le réalisateur Antoine Rusbach qui a remporté le Quartz 2019 du meilleur prix de fiction, Ceux qui travaillent. Bonsoir Antoine. Bonsoir. Ich darf auch die Schauspielerin Cecilia Steiner begrüßen, welches letztes Jahr den Quartz für die beste Nebenrolle im Film Bürzer gewonnen hat. Hallo Cecilia, schön sind auch Sie hier. Guten Abend. E il regista e membro del comitato dell'Accademia del Cinema Svizzero, benvenuto Eric Bernasconi. Buonasera. Alors, merci à vous trois de me tenir compagnie. Comme ça, je ne serai pas toute seule dans ce superbe Studio 4. Et je compte pour vous de mettre un peu de l'ambiance. D'accord ? Sie werden alle einen Preis überreichen, je einen Preis, aber noch nicht jetzt. Sie können sich jetzt noch ein bisschen entspannen und einfach die Preisverleihung so eintauchen. Aber bevor wir überhaupt zur ersten Kategorie übergehen, gibt es bundesrätliche Grüße. Le prix du cinéma étant décerné par l'Office fédéral de la culture, c'est avec plaisir que je laisse la parole à notre ministre de la Culture, Monsieur le conseiller fédéral Alain Berset. Amis du cinéma, amis de la culture, nous célébrons ce soir, à distance, un cinéma suisse dont nous ne nous sommes peut-être jamais sentis aussi proches. Alors cette cérémonie devrait être l'occasion de récompenser sa créativité et sa diversité en distribuant pas moins de 13 prix certifiés Quartz. Mais l'esprit de la fête est compromis cette année par un 14e prix, lourd comme le plomb. Celui que le cinéma suisse, privé de ses salles, privé de ses festivals, ne cesse de payer depuis que la pandémie s'est introduite en Europe pour y jouer les mauvais rôles. Pour un artiste, la plus essentielle des récompenses n'est pas tant le prix octroyé par un jury que la reconnaissance du public, sans laquelle il n'est rien. Les applaudissements, les rires ou les pleurs, parfois même le silence, quand à travers lui perce l'émotion, voilà de quoi se nourrit le spectacle. Les temps sont durs, mais la liste des talents à récompenser ce soir prouve que la difficulté n'affecte pas la qualité. Et il faut relever la variété des thèmes abordés dans les fictions, dans les documentaires en lice pour les 13 catégories de Quartz en cette année, qui donnent l'image d'une Suisse en pleine évolution, féministe et courageuse, une Suisse à la croisée des cultures, tournée vers le monde qui l'entoure, une Suisse prête, parce que l'un ne va probablement pas sans l'autre,
à questionner aussi son passé. Les sujets traités dans les longs métrages de fiction sélectionnés sont certes souvent dramatiques, mais l'espoir est toujours là, entretenu par ces moments magnifiques où la vie, l'amour reprennent soudain le dessus dans un grand éclat de rire. Ja, der Lachanfall. Wenn man das Schweizer Kino durch einen großen Lachanfall beschreiben müsste, dann wäre es jener von Lieselot Pulver in Willy der Knecht, dem Klassiker von Franz Schnieder von 1954. Lilo Pulver hat die Fahne des Schweizer Films international hochgehalten. Wie Machtkeller, die in 2 Wettbewerbsfilmen mitspielt und als beste Nebendarstellerin nominiert ist. Lilo Pulver hat in Werken von Kurt Hoffmann, Jacques Becker, Douglas Sirk oder Jean Dreville schelmischen Charme versprüht. Und unvergesslich auf dem Tisch getanzt, als Billy Wilder sie darum bat. Lilo Pulver ist aber nicht nur für ihre Fröhlichkeit und Ausstrahlung berühmt, sondern ebenso für die Ernsthaftigkeit, mit der sie sich ihre Rollen erarbeitete. Ausgelassene Perfektion. Eine Kombination, die wohl nur hierzulande vorstellbar ist. Lieselot Pulver ist eine große Schauspielerin und eine große Schweizerin. Et mesdames et messieurs, suivant les traces de Lieselot Pulver, nos cinéastes continuent à nouer de très belles collaborations internationales. Et l'art étant toujours en avance sur la politique, nous ne pouvons interpréter ces signes d'ouverture autrement que comme une promesse. Gardons espoir et disons-nous que cet été 2021 pourrait bien être un nouveau printemps de la culture, durant lequel nous serons enfin libres de rire, de chanter et de danser, comme Lieselot Pulver, qui reçoit ce soir un prix d'honneur. Merci de votre attention et excellente soirée à toutes et à tous. Et c'est par ces mots de bienvenue de notre ministre de la Culture que le 24e prix du cinéma est officiellement inauguré. En dépit de la pandémie et des conditions de production difficiles qui en ont résulté, des œuvres cinématographiques remarquables ont été réalisées. 120 films ont été admis à la course pour les trophées Quartz 2021. Et les quelques 450 membres de l'Académie de cinéma suisse ont examiné chaque film pour en désigner les nominés et dans un second temps les vainqueurs. Herzlichen Dank an dieser Stelle an die Mitglieder der Schweizer Filmakademie für diesen großartigen Einsatz. Ja, Einsatz können auch Sie heute Abend zeigen, meine Damen und Herren, indem Sie auf quartz.ch und auf unseren Social-Media-Kanälen den Schweizer Filmpreis aktiv mitgestalten. Wir werden über den ganzen Abend immer wieder spannende Inhalte rund um die Nominierten und um die Schweizer Filme posten und Sie werden die Möglichkeit haben, auch einen Blick hinter die Kulissen zu erhaschen. Ein kleiner Tipp: Schalten Sie auf Ihrem Computer die Vollbildfunktion aus, dann sehen Sie unseren Live-Ticker und dann verpassen Sie auch nichts. Bien entendu, vous pouvez aussi activement participer à la discussion sur Instagram et Facebook. Utilisez donc le hashtag Quartz21. Ja, ohne Social Media geht ja heute gar nichts mehr. Cecilia, wie aktiv sind Sie auf Social Media? Ist das ein Muss als Schauspielerin? Ja, es stimmt natürlich, dass die sozialen Medien immer mehr an Gewicht gewinnen, auch für Schauspielerinnen. Ich muss ehrlich zugeben, dass mich die sozialen Medien mehr im Griff haben als umgekehrt, aber ich habe noch die Hoffnung nicht aufgegeben, dass ich den Spieß noch umdrehen werde. Vielleicht heute Abend etwas posten? Genau. Ja, ich zähle auf Sie. Antoine Rusbach, moi je vous ai même pas trouvé sur les réseaux sociaux. Vous êtes incognito, vous ne postez pas du tout.
Bah, tant mieux. C'est pas trop votre truc? Bah, j'essaye un peu tant bien que mal de réduire mon nombre numérique, comme on dit, mais c'est un peu se battre contre des moulins, je pense. Ouais. Oh, mais ça peut aussi servir à promouvoir des films, n'est-ce pas? C'est ça, c'est à double tranchant, on va dire, ouais. E lei, Eric, non utilizza i social media per attirare l'attenzione per i film? Beh, un poco quando esce un film di un amico, allora ogni tanto li uso, ma credo che sono almeno 2 mesi che non entro in un social media, quindi non sono proprio attivo. Ai, ai, ai. Ja, dann sind wir auf jeden Fall gespannt, ob die Gewinnerinnen und Gewinner aktiv posten, wenn sie sich freuen. Und wir werden das natürlich mitverfolgen auf Facebook, Instagram, #Quartz21. So, jetzt kommen wir aber zur ersten Kategorie. Beste Nebenrolle, meilleur second rôle. Und als Nominierte für die beste Nebenrolle begrüße ich Mascha Demiri in der Rolle der jungen Kunstturnerin Uljana im Film Spagat. Hallo Mascha, erste große Rolle und gleich eine Nomination. Wie aufgeregt sind Sie? Ich bin sehr, sehr nervös, definitiv. Wir drücken natürlich die Daumen. Également nominée dans la catégorie meilleure actrice dans un second rôle est Marthe Keller qui joue Cathy, une mère atterrée par le cancer de son fils dans le film Schwesterlein. Malheureusement, Marthe ne peut pas être avec nous ce soir car elle est en plein tournage dans un endroit où la connexion Internet n'est pas garantie. Und ich darf auch noch Dimitri Stapfer begrüßen, welcher für seine Rolle des schwulen Schwimmtrainers Mike in Beto nominiert ist. Guten Abend, Dimitri. Sie haben ja den Preis schon mal gewonnen als bester Nebendarsteller für Left Foot, Right Foot. Wie zuversichtlich sind Sie, dass es nochmals klappt? Oh, das lassen wir offen, das sehen wir jetzt gleich. Das sehen wir gleich. Also gut, dann wollen wir es auch gleich wissen, nicht wahr? Qui est-ce qui remporte le prix du meilleur second rôle? Ist es das Jungtalent Mascha Demiri, die Grande Dame du Cinéma Marthe Keller oder der Theaterschauspieler, der auch filmisch überzeugt, Dimitri Stapfer? Es ist Marthe Keller in Schwesterlein. Malheureusement, Marthe ne peut pas être avec nous ce soir. Félicitations Marthe, regardons un extrait de votre rôle dans Schwesterlein. Was hast du denn vor mit deinem Leben? Schreibst du ein Meisterwerk nach dem anderen? Ja, das ist ja egal, dir gefällt ja eh nicht, was ich schreibe. Ist nicht so, dass ich nicht mag, was du schreibst. Es ist nur... Ich habe den Erfolg dieses Stückes nie verstanden. Also Sven war wunderbar, aber der Text... Ja, du hast das Stück, das hast du mir schon 1000-mal gesagt. Allein schon der Titel, Amnioti, was soll das heißen? Marthe Keller est vraiment désolée de ne pas pouvoir être avec nous ce soir et elle nous a envoyé une vidéo de son discours de remerciement au cas où elle gagnerait. Elle a gagné, écoutons-la. Bonsoir. Je vais être très très bref. Merci, merci, merci. Je suis profondément touchée par ce prix. Je voudrais surtout remercier Stéphanie Choua et Véronique Raymond, mes merveilleuses maîtres en scène. Et aussi Ruth Waldburger, que chaque fois qu'elle me propose un film, c'est de qualité. Alors merci à vous tous et je vous souhaite une très très bonne soirée. Au revoir. Au revoir Marthe et bravo, votre trophée Quartz pour meilleur second rôle vous sera envoyé par la poste à votre domicile à Paris. Ja, der erste Quarz ist bereits vergeben. Wir sind gespannt auf die weiteren Kategorien des Abends. Gewisse Filme sind ja gleich in mehreren Kategorien nominiert. Am meisten Nominationen, nämlich 6, hat Schwesterlein. Gefolgt von Platz Spitzbaby mit 5 Nominationen und Mare
mit 3 Nominationen. Et nous enchaînons avec la deuxième catégorie. Meilleur montage, beste Montage. Was will man zeigen und was nicht? Wie will man es zeigen? In der Montage wird der Film zum Leben erweckt. C'est dans la salle de montage que la version finale du film est créée. Nominés pour meilleur montage sont Karine Sudan pour Citoyen Nobel, un documentaire sur le vaudois Jacques Dubochet, prix Nobel de chimie. Bonsoir Karine. Bonsoir. Nominée également est Sophie Blöchlinger für das Mutter-Tochter-Drogendrama Platz Spitz Baby. Hallo Sophie, der Fanclub ist schon im Hintergrund. Hallo, ja, wir sind alle da. Schön Daumen drücken, super. Nominée également pour meilleur montage est Myriam Rachmout pour le drame Schwesterlein. Bonsoir Myriam, vous êtes toute seule? Je suis avec mon copain et mon bébé qui dort. Ah bon, d'accord, on va pas le réveiller alors. Très bien. Chut. Wer von Ihnen drei den Quarz für die beste Montage gewonnen hat? Ja, 3 tolle Frauen. Sie verbringen alle viel Zeit vor dem Bildschirm in der Arbeit. Jetzt wird auch der Preis so verliehen. Wir wollen es wissen. Der Quarz geht an Myriam Rachmout für Schwesterlein. Bravo Myriam. Qu'est-ce que ça vous fait? Je suis super honorée, hyper touchée. Merci. Et je ne sais pas quoi dire. Et c'est pour ça que nous allons d'abord voir un extrait du film. Bravo. Oh, Scheiße. Was? Ist du okay? Schwindelig. Nee. Mir wird schwindelig. Versuch dich auf den Horizont zu konzentrieren, ja? Immer geradeaus Ich will schauen. runter. Echt, schon? Ja, ich will runter. Ich wollte dich noch nach La Bouteille mitnehmen, da können wir Gemsen sehen. Oder? Hey Sven, was machst du da? Hey, ruhig! Dicker, was? Sven, nein, nicht den los, lass runter! Nein, den... Oula, dramatique. Bon, le montage, c'est toujours faire des choix. Que garder et que virer. Donc j'imagine qu'avec des acteurs tels que ceux qu'on a vus, c'était pas toujours facile. Non, alors c'est sûr qu'ils sont formidables et la matière était incroyable à monter et non, c'est sûr. Et vous voulez peut-être encore remercier quelqu'un, Myriam? Oui, en fait, à chaque fois que je monte un film, j'apprends plein de choses. Documentaire, fiction, c'est l'occasion de me plonger dans des univers, de découvrir des manières de travailler et vraiment j'apprends énormément à chaque fois. J'ai beaucoup de chance de travailler avec des réalisateurs, réalisatrices super généreux. Merci Steph et Véro et merci pour ce quartz. Et bravo à vous, Myriam Rachmout, pour le quartz de meilleur montage 2021. Bonne soirée, au revoir. Merci. Si le montage est le dernier pas du processus créatif cinématographique, notre prochaine catégorie en est le premier. Meilleur scénario, bestes Drehbuch. Am Anfang jedes Films steht die Geschichte. Wie wird sie erzählt? Mit welchen Charakteren? In welcher Sprache? Nominiert für bestes Drehbuch sind Andrea Staka für Mare, ein Film über eine Frau und den Turbulenzen ihrer Gefühle. Guten Abend, Andrea. Hallo. Hallo, ist ein sehr persönlicher Film für Sie, Mare, oder? Alle meine Filme sind persönlich. Immer, ja, eigentlich immer. Aber ich weiß, dass Sie in Dubrovnik aufgewachsen sind, dachte ich, da fließt sicher sehr viel von der Andrea rein. Gut, wir drücken die Daumen. Nominiert ist auch André Küttel für das Drehbuch von Platz Spitz Baby. Guten Abend, André. Hallo. Wer drückt Ihnen die Daumen heute Abend?
Ja, ich bin hier beim Regisseur des Films Pierre Monat zu Hause. Aha. Ein paar Leute hier. Ja, gut. Et nominés également pour meilleur scénario sont Stéphanie Chua et Véronique Raymond pour le scénario de Schwesterlein. Bonsoir à vous. Vous nous Bonsoir. entendez bien? C'est votre premier film en allemand. Pourquoi ce choix? Warum nicht? Warum nicht? Ja, warum Finde ich nicht? gut. Warum schon, warum nicht? Also, dann sehen wir auch gleich, wer den Quarz bekommt für bestes Drehbuch. Wir haben 3 starke Frauengeschichten im Rennen, 3 starke Drehbücher und bekommen tut der Preis Stéphanie Chua, Véronique Raymond pour Schwesterlein. Ah, quel plaisir! Ah, vous êtes contente, super! Que vous signifie ce prix? Énormément, on est infiniment touchés, on est vraiment honorés de recevoir ce prix du scénario. Pour nous, c'est une aventure très très longue et d'abord on aimerait remercier les acteurs parce que ce sont eux qui vraiment peuvent incarner ce qu'on écrit. Et puis tout en particulier, on a besoin de remercier Nina Ross, qui est vraiment l'actrice qui a porté ce projet depuis le tout début et voilà, c'est un cadeau incroyable pour nous. Und danke auch zu Ruth Wellburger, die mit uns ins Schwesterleins Schwimmbad gesprungen ist. Das Wasser war manchmal kalt, aber immer erlebend. Eh bien, je propose qu'on regarde un deuxième extrait de Schwesterlein. Es tut mir leid. Und sagt nicht, dass es dir leid tut. Ihr sagt alle, dass es euch leid tut. Ihr habt keine Ahnung. Ihr habt keine Ahnung. Weil leck mir am Arsch. Ich hasse dich. Ich hasse euch alle. Oh, Scheiße. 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 Que d'émotion! Schwesterlein est aussi en compétition pour le meilleur film de fiction. Nous allons donc nous revoir. Jusque-là encore, bravo pour le quartz du meilleur scénario et à plus tard. Merci, merci. Que dites-vous de cette musique? Écoutez. Vielleicht ist es Ihnen schon aufgefallen, der Schweizer Filmpreis hat neu einen eigenen Soundtrack. Die Geschwister Baldenweg, bestehend aus Diego, Lionel und Nora, haben für die Preisverleihung eigens eine musikalische Handschrift komponiert. Zusammen mit den Studenten der Zürcher Hochschule der Künste haben sie ein wahres Filmorchester auf die Beine gestellt, um die Komposition einzuspielen. Les nouvelles mélodies quartz des frères et sœurs Baldenweg fêtent leur première ce soir et vont nous accompagner tout au long de la cérémonie de remise des prix, par exemple pour annoncer la prochaine catégorie. Meilleure interprétation féminine. Und die Kategorie Beste Hauptdarstellerin wird von der Schauspielerin Cecilia Steiner präsentiert. Cecilia, Sie haben ja letztes Jahr den Quarz gewonnen als beste Nebendarstellerin für den Film Bürzer. Und die Preisverleihung wurde aus Pandemiegründen ja gar nicht durchgeführt. Niemand hat Ihnen so richtig offiziell zu Ihrem Preis gratuliert. Ich möchte das nachholen. Herzliche Gratulation für diesen Preis. Danke. Was bedeutet so ein Preis für eine Schauspielerin wie Sie? Ja, es ist eine schöne Anerkennung und sie hat mir das ganze Jahr Freude und Motivation beschert. Und ich bin nach wie vor Hans Kaufmann sehr dankbar, dass ich im Bürzer mitspielen durfte. Ja, und wie Sie gesagt haben, also die Show wurde mir gestohlen, aber umso glücklicher bin ich, dass ich heute hier sein darf. Wir freuen uns natürlich auch sehr darüber. Und dieses Jahr gibt es die Kategorie Bester Hauptdarsteller gar nicht. Es gab schlicht zu wenig Einsendungen von Filmen mit Männern in der Hauptrolle.
Dafür gibt es sehr viele starke Filme mit Frauen in der Haupt- und Nebenrolle und Filme auch, bei denen Frauen Regie führen. Was denken Sie, ist das ein Zufall oder beobachten Sie auch sonst, dass der Schweizer Film in den letzten Jahren stärker von Frauen geprägt wurde, dass mehr Geschichten über Frauen erzählt werden? Ja, also ich beobachte auch mit Genugtuung, dass sich da etwas bewegt und ich hoffe, es geht in dieser Richtung weiter. Ja, solange ich selber noch nicht in einem Kinofilm die Hauptrolle gespielt habe, denke ich, da ist noch Luft nach oben. Das kann ja noch werden. Also, danke vielmals. Ich überlasse Ihnen ganz offiziell meinen Platz und dann stellen Sie uns doch bitte die Kategorie Beste Darstellerin vor. D'abord, bonsoir à toutes et à tous. Ich freue mich sehr, in wenigen Minuten einer von 3 Nominierten des heutigen Abends, zumindest symbolisch, ihren Filmpreis übergeben zu dürfen. Begrüßen wir gemeinsam die Nominierten der Kategorie Beste Darstellerin. Rachel Braunschweig ist nominiert für ihre Darstellung der Marina in Spagat. Willkommen, Rachel. Gratuliere zu dieser Nomination. Dankeschön. Dann begrüßen wir Luna Muesi. Sie ist nominiert für ihre Rolle der Mia in Platzspitzbaby. Hallo Luna, wow, so jung und schon nominiert. Gratuliere. Ja. Wo bist du? Danke vielmals. Wo bist du? Ich bin gerade bei mir daheim. Okay. Mit Familie? Ja. Super. Auch nominiert ist Sarah Spale für ihre Rolle der Sandrine, ebenfalls in Platzspitzbaby zu sehen. Hallo, Sarah. Hallo. Gratuliere. Bevor ich gleich die Gewinnerin verkünde, möchte ich euch dreien, Rachel, Luna und Sarah, ganz herzlich zu euren herausragenden Leistungen gratulieren. Ihr dürft alle stolz auf euch sein. Und ihr seid jetzt sicherlich vor allem sehr gespannt. Und ich kann mich gut in eure Aufregung hineinversetzen und vielleicht auch in die Enttäuschung darüber, dass wir diesen besonderen Moment nicht in gebührendem Rahmen gemeinsam feiern dürfen. Aber auch in dieser Form behält eure Nomination ihre positive Aussage und Strahlkraft. Und nun möchte ich euch nicht länger auf die Folter spannen. Die Gewinnerin des diesjährigen Filmpreises in der Kategorie Beste Darstellung ist Sarah Spale. Bravo. Bravo, Sarah. Herzlichen Glückwunsch. Sicher sehr emotional und aufregend. Ich schlage vor, wir schauen zuerst einen Clip aus deinem Film, dann kannst du dich freuen. Ja, jetzt träumen wir nicht, oder? Ja, aber träumen für 10'000 Franken. Dann sparen wir halt. Ja, Baby. Was? Was ist jetzt da so wahnsinnig lustig dran? Nichts. Schauen Sie, so Leute wie Sie gehen jetzt halt mal nicht auf die Malediven. So Leute wie wir? Ah ja? Hast du gehört, Baby? So Leute wie wir? Nein. Sind wir der Frau Bucher etwa nicht gut genug, hä? All meine Tests sind gut, alles ist richtig. Und jetzt will ich den verdammten Vorschuss, und zwar jetzt. Ja, okay, also jetzt dann mal. Ja. So. Wer ist da noch aufgetaucht? Es ist die ganze Wilder-Crew bei mir im Nacken. Ich komme gerade vom Set. Ich bin Rosa Wilder momentan. Ich gehe nachher wieder aufs Set. Ich bin schnell unterbrochen. Ich bin ein bisschen durcheinander. Bedanke mich vielmals für den Preis, für die Anerkennung. Wilder hat, Platzspitzbaby hat auch Veto. Ich gratuliere der Luna, weil ich glaube, Platzspitzbaby lebt von Mia und Sandrine und das haben wir super zusammen gewuppt. Der Film ist Teamwork und ich danke allen, die dabei waren, die das Vertrauen mir geschenkt haben, dass ich die Sandrine packe, dass ich sie mache.
Merci beaucoup, Pierre. Es ist eine große Freude, mit dir zusammenzuarbeiten und merci meiner Familie, meinen Boys daheim. Dankeschön. Gratulation, Sarah Spale, beste Darstellerin 2021 und jetzt wieder zurück zum Dreh. Schönen Abend. Und danke auch Cecilia Steiner für die Überreichung des Preises. Danke. Der Schweizer Filmpreis ist ein Engagement vom Bundesamt für Kultur und wird mit den Partnerinnen SRG SSR und der Association Quartz Genève Zurich réalisert. Et le fait que les cinéastes suisses et ce soir les nominés et les lauréats puissent bénéficier d'une telle plateforme pour présenter leur métier, c'est grâce aux partenaires du prix du film du cinéma suisse. Et bien sûr, nous n'avons pas manqué l'occasion de leur donner la parole. Bonjour à toutes et à tous, bienvenue virtuellement au Studio 4 de la RTS à Genève. Cette période est décidément vraiment bien spéciale. La cérémonie de remise des prix du cinéma suisse est aussi très spéciale. On ne peut pas se réunir cette année comme prévu au BFM. Et c'est la raison pour laquelle la cérémonie se tient en tout petit comité dans les studios de la télévision de la RTS à Genève. Je crois que cette situation, d'ailleurs, que nous vivons ce soir est assez emblématique de ce qu'ont vécu cette année tous les passionnés de cinéma. Lorsque les cinémas sont fermés, lorsque les festivals ne peuvent pas se dérouler comme prévu, eh bien, la télévision est là. C'est ce que nous essayons de faire encore une fois ce soir. Et d'ailleurs, j'aimerais vous dire avec plaisir que la SSR a diffusé en 2020 456 films suisses, presque 100 de plus qu'en 2019. C'est environ 145 minutes par jour de films du Pacte, de coproduction, de production. C'est une façon, je crois, importante de soutenir la production suisse. Et puisqu'on parle du Pacte, eh bien, évidemment, je ne peux pas m'empêcher de vous rappeler qu'en 2020, nous avons pu mettre en œuvre le nouveau pacte qui engage la branche et la SSR avec une augmentation assez importante des conditions que la SSR apporte au cinéma suisse. Donc j'aimerais saluer toutes les productions qui ont réussi à tourner en 2020 malgré des conditions sanitaires très compliquées. J'aimerais aussi saluer et remercier nos partenaires, l'OFC, Cinéforum, la Zürcher Filmstiftung ou bien le Téléproduction Fonds. Nous avons, je crois, tous ensemble essayé de trouver des solutions pragmatiques, efficaces pour soutenir autant que possible les productions et faire face aux surcoûts provoqués par ce maudit virus. Et pour finir, permettez-moi un mot pour vous parler du lancement de notre plateforme de streaming Play Suisse qui propose, vous le savez, des productions suisses, des productions de la SSR, des coproductions du Pacte, avec des sous-titrages dans nos langues nationales. Cette plateforme montre de manière extraordinaire la diversité et la qualité de la production suisse. Et ce n'est pas vraiment étonnant qu'en quelques semaines, 200 000 personnes se soient inscrites sur Play Suisse. Et c'est d'ailleurs sur cette plateforme, ce soir même, que nous vous proposons de revoir des films suisses qui ont gagné les prix du cinéma suisse, comme par exemple Crise de Suisse, Ma vie de courgette ou Ceux qui travaillent. Voilà, je vous félicite au nom de toute la SSR, je félicite toute la branche, toutes les productions nominées, et j'espère vraiment bientôt avoir l'occasion de vous retrouver pour fêter tout cela de manière un peu moins virtuelle. Merci beaucoup. Bonsoir à toutes et à tous. En ma qualité de président de l'association Quartz Genève Zurich, j'ai cette année le privilège de vous accueillir à Genève, certes virtuellement, mais d'accueillir toutes celles et tous ceux qui ont fait et qui font le cinéma de notre pays. C'est une petite victoire que de vous proposer cette soirée dans un format revu, mais qui n'enlève en rien la qualité des productions de l'année qui vient de s'écouler. Le prix du cinéma suisse, pour moi, c'est une véritable expérience de cohésion nationale. C'est l'occasion de jeter un pont entre des régions, entre les langues et entre les gens. Je félicite l'ensemble des nominés, les lauréates et les lauréats. Mais ce soir, j'ai une pensée toute particulière pour l'ensemble de la branche cinématographique à laquelle je pense et à toutes les artisanes et à tous les artisans du 7e art helvétique. Je pense également à tout le public qui se réjouit de pouvoir à nouveau fréquenter les salles de cinéma. Et si les salons ne remplaceront certainement jamais les salles obscures, il faut voir en cette année troublée l'occasion peut-être de présenter à un public différent des œuvres incroyables que nos artistes ont réalisées. Cette année, nous avons proposé lors de la semaine des nominés de pouvoir se rendre sur la plateforme de Film Podium de Zurich ainsi que sur les cinémas du Grütli. Demain,
et dimanche, vous aurez l'occasion de voir les films des nominés sur les plateformes. Merci à toutes et à tous, membres de la famille du cinéma, de nous donner ainsi l'occasion de vivre le reflet de notre pays. Merci d'être le miroir de nos réalités. Belle soirée. Im Namen des Bundesamtes für Kultur gratuliere ich allen Nominierten für den Schweizer Filmpreis 2021. Es gibt an diesem Abend nur Gewinner. Wer es bis hierhin geschafft hat, darf stolz sein auf seine Leistung und sich zu Recht freuen. Heute Abend werden nun aus der beeindruckenden und sehr vielfältigen Auswahl die Gewinnerinnen und Gewinner erkoren. Es ist das Schlussbouquet eines in jeder Hinsicht besonderen Filmjahres. Zugleich auch ein Ausblick auf hoffentlich bessere Zeiten für das Kultur- und insbesondere Filmschaffen. Das Bundesamt für Kultur sieht sein Hauptengagement in der Förderung von Schweizer Filmen, die auf großer Leinwand an Festivals und in Kinosälen ein Publikum begeistern. Damit das Publikum den Weg zu diesen Orten nach langer Abstinenz wiederfindet, brauchen die angebotenen Filme Aufmerksamkeit. Dazu plant das BAK eine einmalige Fördermaßnahme. Die anstehenden Filmstarts sollen mit zusätzlichen Promotionsmaßnahmen beworben werden. Dafür stehen für 10 Schweizer Filme je 50.000 Franken aus dem Kredit der Filmkultur zur Verfügung. Dies als Hilfe für den Vertrieb beim Filmrelease. Das BAK unterstützt zudem die Kampagne Back to Cinema von ProCinema. Dabei sollen die Filmbegeisterten weg vom durchgesessenen Sofa in den bequemen Kinosessel gelockt werden. Dorthin, wo sich die Emotionen in einem kollektiven Erlebnis entfalten können, dorthin, wo man sich Entschleunigung gönnt und sich selber schenkt. Schlechte Zeiten, gute Zeiten, die gute Zeit steht uns bevor, das Fest der Sinne in deinem Kino. Chaque année, le prix spécial de l'Académie récompense une réalisation technique ou créative exceptionnelle dans un long métrage documentaire, de fiction ou d'animation inscrit à l'édition aktuelle des Prix du Cinéma Suisse. Für den Spezialpreis der Akademie sind unter anderem Leistungen einer Kostüm- oder Maskenbildnerin zugelassen, eines Beleuchters oder Synchronsprechers. Ausgeschlossen sind Leistungen in einer Funktion, die im Rahmen der anderen Kategorien des Schweizer Filmpreises bereits geehrt werden, also Produktion, Regie, Drehbuch, Schauspiel, Kamera, Ton, Filmmusik und Montage. Il premio speciale dell'Accademia è presentato da il regista e membro del Comitato dell'Accademia del Cinema svizzero Eric Bernasconi. Eric, come hanno proceduto i membri dell'Accademia per assegnare questo premio speciale? Allora, l'Accademia è composta di persone che vivono e lavorano nel cinema sotto vari aspetti, dalla creazione, alla scrittura, alle riprese, alla critica cinematografica. E siamo tutti molto coscienti del fatto che un film nasce grazie al talento e al lavoro di molte persone che purtroppo non hanno una categoria di premi, perché ancora non è possibile averle tutte. Allora, ogni anno un gruppo di membri dell'Accademia, che tutte persone che hanno visto tutti i film iscritti, si riunisce e decide quindi di premiare una persona che ha dato un importante contributo artistico. Allora dici, chi riceverà il premio speciale dell'Accademia 2021? Allora, i nominati che vediamo di solito nelle altre categorie sono
o in presenza o a casa e si aspettano che forse possono vincere. Invece di solito il premio speciale dell'Accademia è una sorpresa assoluta. Di solito lo si invita, si è sicuri che è qua e poi trac, a sorpresa gli si dà il premio. Quest'anno ovviamente non era possibile e quindi il premio, la sorpresa, l'abbiamo portato da questa persona. Wer den Spezialpreis gewinnt, ist eigentlich immer überrascht, denn hier gibt es keine Nominationen. Und so haben Sie also der Gewinnerin oder den Gewinner den Preis überbracht als Überraschung. Schauen wir es uns an. Wir sind hier auf dem Dreh des neuen Tatort Zürich, wo wir 2 Folgen drehen. Und in unserem Team haben wir eine ganz wichtige Person. Und genau deswegen haben wir uns heute hübsch angezogen. Und diese Person versteht etwas von Mode. Deshalb haben wir uns versucht, ein bisschen Mühe zu geben. Diese Person ist jetzt hier oben, einen Stock weiter oben. Und wir versuchen, sie jetzt zu überraschen. Wir werden jetzt auf Schweizerdeutsch wechseln, damit Linda nicht denkt, ich sei völlig bescheuert. Ja, ich habe eine Fleuge nachgelegt, weil schliesslich verstehst du etwas von Mode, nicht wahr? Ja. Du bist ja schliesslich ausgebildete Modedesignerin, oder? Ja. Und dann kommst du da Stoff holen und machst deine Kleider zum Teil selber kreiert und selber geschneidert. Und weil du das so wirklich vorbildlich machst, preisträchtig würde man schon fast sagen, sind es mehrere, die das so sehen. Und darum ein Schweizer Filmpreis, ein Spezialpreis von der Schweizer Filmakademie von diesem Jahr. Für dich, Linda Harper, der Spezialpreis für das beste Kostümbild. Machst du einen Witz? Herzlichen Glückwunsch! Also was, ich komme nicht drauf. Du musst nicht viel drauf kommen. Du hast gewonnen. Dieses Jahr kommst du von der Filmakademie den Preis über für dein Kostümbild vom letzten Jahr in 3 verschiedenen Filmen. Wow! Yes! Schau, das ist dein Publikum, das zuschaut. Hast du etwas sagen? Nein, ich bin wirklich baff. Ich bin echt überrumpelt und habe gedacht, das kenne ich doch, aber das gehört nicht zu mir. Und es ist mega schön, dass ich das bekommen. Voilà! Allora, il premio speciale dell'Accademia 2021 va alla costumista Linda Harper. Liebe Linda, es ist mir eine Freude, dir im Namen der Akademie zu gratulieren. Der Preis wurde dir für deine hervorragende Arbeit mit den Kostümen, den Filmen von Fischen und Menschen, Traspitz Baby und Spagat verlieren. Komplimenti! Buonasera, wie geht's? Ja, ich bin sehr aufgeregt. Ich möchte mich ganz herzlich bedanken. Ich war wirklich überrascht. Ich hatte den ganzen Tag Französischprüfungen, weil ich mich auf das nächste Projekt vorbereite. Und ich würde mich gerne bei allen Regisseurinnen und Regisseuren bedanken für all diese Filme, die ich bisher machen durfte, für diese emotionalen Reisen, die wir da jeweils auf die Leinwand bringen. Und ja. Und auch vor allem den Schauspielerinnen und Schauspielern, weil so wie ich arbeite, sind das immer sehr verrückte Sachen, die ich zuerst anfange, um danach sehr reduziert arbeiten zu können. Und ja. Da wollen wir doch mal reinschauen. Was meinst du, Erik? Vogliamo vedere? È un'ottima idea. Vediamo il tuo lavoro. Grazie, complimenti. Wunderbare Kostüme, herzliche Gratulation zum Spezialpreis der Akademie Linda Harper e grazie a lei, Erik. Grazie, complimenti ancora. Evviva.
Aux Oscars, aux Golden Globes ou aux Césars, les trophées sont en général attribués à des cinéastes qui ont beaucoup d'expérience. Cependant, le prix du cinéma suisse souhaite également honorer et encourager ceux et celles qui viennent de terminer leurs études et qui sont en train de démarrer leur carrière. Wir kommen zur Kategorie Bester Abschlussfilm, meilleur Film de Diplom. Und nominiert für den besten Abschlussfilm sont nominés pour le meilleur film de diplôme Alma nel Branco, un court-métrage sur une jeune fille bousculée face à une nouvelle réalité, le film de diplôme de Agnese Laposi, École cantonale d'art de Lausanne, ECAL. Bonsoir Agnese. Bonsoir, buonasera. Auch nominiert ist Amazonen einer Großstadt, ein Porträt über 3 starke, unabhängige Frauen in Berlin von Thais Odermatt, Filmuniversität Babelsberg. Guten Abend, Thais, und der ganzen Gruppe hinter dir. Ebenfalls nominiert für bester Abschlussfilm Bicemo nei Bolge. Ich hoffe, das ist richtig. Die Geschichte einer schwangeren Serbin auf der Flucht vor dem Krieg von Jelena Vujovic, Zürcher Hochschule der Künste. Hallo Jelena. Und wir drücken allen dreien die Daumen. Wir seid sicher schon mega gespannt. Wer gewinnt den Schweizer Filmpreis für den besten Abschlussfilm? Es ist Amazonen einer Großstadt, Thais Odermatt. Ja, oh, da fliegen die Korken und man kann gleich anstoßen. Ah, da freut sich jemand richtig. Ah, das freut mich richtig. Was bedeutet der Film für dich? Der Preis für dich? Ja, Überraschung, weil die anderen Filme sind auch super. Also, ja, es ist wunderschön, aber ja. Nicht erwartet. Ich freue mich. Nein, nicht unbedingt, nein. Also du kannst dich noch ein bisschen sammeln, denn wir wollen jetzt kurz reinschauen in deinen Film, ha? Amazonen einer Großstadt. Auf meinem imaginären Pferd presche ich durch den Dschungel und begegne vielen starren Amazonen. Mich jedoch interessiert die Gegenwart. Ja, der Film widerspiegelt die Faszination für starke, unabhängige Frauen. Waren diese auch im Filmteam zu finden? Ja, natürlich. Ich möchte all meinen Frauen, diesen Amazonen, die auch im Film mitgearbeitet haben, weil es ist ein Abschlussfilm und da arbeiten so viele mit vollem Herzblut und wenig Geld oder gar keinem Geld. Also schon mal Brigitte Maximage, Corinne Grafik oder Carlos, ein Mann auch, ein Amazon-Kamera, aber vor allem auch Frauen, die jetzt nicht hier sind, weil wir ja nicht so viele sein dürfen. Ich danke allen, weil es ist unglaublich, wie viele Leute an so einem Film mitarbeiten. Wir freuen uns riesig auch für dich und das ist sicher ein guter Start in die Karriere als Regisseurin. Bester Abschlussfilm also für Thais Odermatt und einen schönen Abend weiterhin. Danke vielmals. Unsere 6. Kategorie verzichtet auf echte Schauspieler, aber nicht auf echte Emotionen. Wir kommen zum besten Animationsfilm, meilleur film d'animation. En 2017, le film d'animation Ma vie de courgette a gagné le prix du cinéma suisse dans la catégorie meilleur film de fiction et a remporté un succès international. Der Animationsfilm ist erwachsen geworden und das zeigen auch die diesjährigen nominierten Geschichten in der Kategorie Bester Animationsfilm.
Erste Nomination geht an Darwin's Notebook, le retour de 3 indigènes anglicisés dans leur pays. Réalisation Georges Schwitzgebel, studio GDS, bonsoir. Bonsoir. Également nominé est Écorce, un film d'animation qui dévoile la routine d'une maison de retraite de Samuel Patet et Sylvain Monet. Production Doc Mobile SA, Marc Olexa, Francesca Scalise. Buonasera, bonsoir à vous tous. Ciao, ciao. E nominato è anche Only a Child, un poema visivo creato da oltre 20 animatori sotto la direzione artistica di Simone Giampaolo. Anca Film Production SA, Gabriela De Gara. Buonasera. Buonasera. Buonasera, buonasera. 3 sehr eindrückliche Animationsfilme sind im Rennen um den Schweizer Filmpreis und der Quarz 21 für den besten Animationsfilm geht an Darwin's Notebook, Georges Schwitzgebel. Que d'émotion, Georges. Félicitations. Merci beaucoup. C'est une surprise. Une surprise. Voyons Oui. donc tout de suite un petit extrait de votre film qui m'a personnellement très touchée, Darwin's Notebook. Qu'est-ce qui vous a inspiré à réaliser un film d'animation sur l'oppression et l'extermination des peuples indigènes américains, Georges Schwitzgebel? J'ai vu une exposition où il y avait cette histoire qui est arrivée à Darwin et c'est ça qui m'a donné envie de faire le film. Mais je suis vraiment surpris par ce prix parce que j'ai pas encore eu l'occasion, je l'ai fini récemment, et j'ai pas eu l'occasion de le voir dans une salle avec un public. Et je remercie. C'est là qu'on peut voir les défauts et les qualités avec un public. Donc, c'est une très bonne surprise. Et j'aimerais remercier les institutions qui me permettent de vivre de mon métier de réalisateur de courts-métrages d'animation. Et j'ajouterai encore longue vie au court-métrage. Longue vie au court-métrage et bravo Georges Schwitzgebel, un prix très mérité. Bonne soirée encore. Merci. Oui, ne manquez pas d'aller voir ce film d'animation dans toute sa longueur et d'ailleurs allez voir tous les films primés de cette soirée car vous pouvez le faire dès demain et jusqu'à dimanche. Les films seront disponibles en streaming gratuitement sur les sites web des 2 cinémas, les Cinémas du Grütli et Film Podium à Zurich. Ab morgen und bis am Sonntag können Sie tatsächlich alle prämierten Filme gratis auf den Webseiten der Kinos Filmpodium und Les Cinémas du Grütli sehen. Ermöglicht wird das durch die Association Quartz Genève Zurich. Vielen Dank dafür. Kürze ist die Seele des Verstandes. Das sagte William Shakespeare kurz und knapp. Les courts-métrages nominés suivants prouvent que les histoires courtes peuvent nous toucher aussi fortement que les histoires longues. Wir kommen zur Kategorie Kurzfilm und hier sind nominiert Das Spiel, ein Dokumentarfilm über einen Schiedsrichter in Aktion. Regie Roman Hodl, Produktion Franziska Sonder, Ensemblefilm GmbH. Guten Abend und der ganzen Truppe im Hintergrund. Wir sind nur 10. Ne? Ja, ja, nur 10. Sehr gut, sehr gut. Ein bisschen nah sitzen die zusammen. Ne? Ebenfalls nominiert für besten Kurzfilm ist Deine Straße, ein filmisches Denkmal an ein ermordetes Kind.
Regie und Produktion Güsin K. Guten Abend, herzlich willkommen. Ja, guten Abend. Ebenfalls nominiert ist Red Ants Bite, l'histoire fictive de deux Nigériens échoués en Géorgie, réalisation Elene Naveriani et production Britta Rindellaub, Thomas Reichlin, Alva Film Production SARL. Bonsoir à vous. Bonsoir. Bonsoir, bonsoir. Nominé également est Trou Noir, un jeune homme qui perd ses repères et se confronte à ses peurs. Réalisation Tristan Aymon et production Isabelle Zampiero, association Terrain Vague. Bonsoir à vous. Bonsoir. Ravi de vous voir. Et finalement, nominé pour meilleur court-métrage est aussi Tout faux, l'histoire d'un officier de police tessinois contraint d'enquêter sur une série de disparitions sur les bords du lac Majeur. Réalisation Jean-Guillaume Saunier et production association Casa Azul Film Fabrice Aragno. Bonsoir et buonasera. Bonsoir. 5 tolle Kurzfilme. An wen geht der Quarz? Der Quarz 21 für den besten Kurzfilm geht an. Pour le meilleur court-métrage va à Deine Straße, Güsin K. Herzliche Gratulation, Güsin K. Sie schauen ganz geschockt. Oder sind einfach die Emotionen? Ja, ich bin nicht geschockt, sondern ich habe wirklich nicht damit gerechnet. Ich habe bis vorhin noch ich bin in München, ich habe gerade eine Serie zu Ende gedreht und bin gerade vom Drehort, vom Abschlussfest, das auch nicht so fulminant ist, in Corona-Zeiten jetzt ins Hotel zurückgekommen und erfahre das ist ein bisschen zu viel gerade. Sie können sich noch ein bisschen sammeln, denn wir schauen uns einen kurzen Ausschnitt von Deine Straße an. Jahre später dachte jemand an dich. Sein rastloses Herz gab keine Ruhe, bis man dir eine Straße widmete. So kamst du ins Niemandsland, das einen Namen suchte und deinen fand. Deine Straße richtet sich an ein Kind, dessen Schicksal nicht vergessen gehen soll. Was hat Sie dazu bewogen, diese Geschichte zu erzählen? Ich wollte das schon lange machen, eigentlich schon seit über 20 Jahren. Ich habe hier in Deutschland auf der Filmakademie in Ludwigsburg studiert und mir fiel auf, dass wir alle an der Filmhochschule überhaupt keinen Bezug zu all diesen rechtsradikalen Attacken und Morden genommen hatten. Und irgendwie hat sich das bei mir festgesetzt und ich habe auch einige Jahre gebraucht, bis ich überhaupt in der Lage war, eine Geschichte darüber zu erzählen. Richtig, denn es ging um einen Brandanschlag, eine ganze türkische Familie wurde ausgelöscht und dem jüngsten Kind wurde eine Straße gewidmet. Nochmals herzliche Gratulation, Güsin K. und noch einen schönen Abend. Danke, danke vielmals. Les films de la catégorie suivante nous permettent de voyager aux quatre coins du monde. Ils nous font découvrir des réalités jusqu'alors inconnues. Nous en venons au meilleur film documentaire zur Kategorie Bester Dokumentarfilm. Und die Kategorie Bester Dokumentarfilm wird vom Regisseur Eric Bernasconi präsentiert. Eric, lei è diventato un moderatore come io, ben addressato stasera, spero che è giusto, allora ti lascia il mio posto. Grazie mille. Beh, per me è un piacere molto particolare presentare questa categoria. Mi sono cimentato recentemente per la prima volta nel documentario con il mio Mocha Noir e ho imparato quanto lavoro ci vuole, quanta passione, quanta pazienza, quanta abnegazione e quindi voglio subito complimentarmi con i 5 bellissimi documentari che sono nominati e che adesso presentiamo.
Primo nominato, 5 nouvelles du cerveau de Jean-Stéphane Brand, production Bande à part, produit par Lionel Bayer. Bonsoir. Bonsoir. Bonne chance. Le prochain nominé, il prossimo nominato è Das Neue Evangelium, diretto da Milo Rau, prodotto da Olivier Zobrist per la Langfilm di Bernard Lang, quindi buona fortuna anche a voi. Buonasera. Prossimo nominato Il mio corpo del regista Michele Pennetta, prodotto dalla Close Up Film, Joël Bertossa e Flavia Zanon. Buonasera. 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 Buona fortuna. E poi abbiamo Nemesis di Thomas Imbach, prodotto da Andrea Stacca per la Ocofilm. Buonasera. Buonasera. Ebbene, abbiamo Saudi Runaway, diretto da Susanne Regina Möres, prodotto da Christian Frey per la Christian Frey Film Production. Bonne chance, non so come si dice in tedesco. E, bene, arriviamo a definire chi ha vinto. Abbiamo fatto gli auguri a tutti. Qualcuno vincerà, gli altri hanno la consapevolezza di avere un bellissimo documentario da portare al pubblico e il vincitore è... Suspense. Oh là là, suspense. Das Neue Evangelium di Milo Rau. Bravo! Complimenti! Allora, propongo prima di vedere un estratto del film e poi vi faremo parlare. So, wir sehen nun einen kleinen Ausschnitt von dem Dokumentar. Bene, complimenti. Was wollen Ihnen sagen? Chi vuole parlare? Milo? Ja, ich freue mich unglaublich für uns alle. Das ist ja der Wahnsinn. Ich hätte nie geglaubt, dass wir das, also wenn ich da Sousa und Jean-Stéphane und Lionel und all diese Leute, die das genauso verdient hätten. Ja, das ist wirklich toll. Also ich will mich eigentlich, ja, es ist ein aktivistischer Film, da sind so viele beteiligt. Es ist eigentlich ein bisschen schwierig, wenn ich jetzt zuerst danken soll. Ivan Sagnier natürlich, dem Jesus, und Enrique Razzocchi, dem Jesus von Pasolini, bei uns Johannes, der vor ein paar Monaten gestorben ist, unser guter Freund. Eva Maria Berci, Giacomo Bisardi, Thomas Erich Schneider, natürlich Katja Dringberg, nur ein paar Namen. Und als letztes, man kann die Tomaten von Ivan Sagnier, von Jesus, bald auch in der Schweiz kaufen. Die kommen hier in die Supermärkte. Also nochmal herzliche Gratulation für den besten Dokumentarfilm 2021 für das neue Evangelium. Grazie Eric, grazie a lei. Ils ont voué leur vie au cinéma et nous ont hélas quittés. Ihr Herz hat für den Film geschlagen und sie haben das Schweizer Filmschaffen nachhaltig bereichert. Ihr Licht ist erloschen, aber ihr Werk und ihre Persönlichkeiten werden uns noch lange begleiten. Wir nehmen Abschied, danken und gedenken ihnen. In Memoriam.
La prochaine catégorie est celle de meilleure photographie, beste Kamera. La caméra est notre regard, la façon dont elle capte l'histoire, sous quel angle, qu'elle soit proche, en distance, en mouvement ou statique, joue un rôle décisif dans la façon dont nous ressentons un film. Nominiert für beste Kamera sind Pietro Zürcher per il film Atlas, la storia di una vittima di un attacco terroristico. Buonasera Pietro. Buonasera, buonasera a tutti. Ebenfalls für beste Kamera nominiert ist Benny Jaberg für Not Me, A Journey with Not Vidal und hat seinen größten Fan gleich dabei. Hallo Benny. Und hallo, wer ist denn das? Das ist Tilda. Hallo Helga. Und Papi die Daumen Tilda. drücken, finde ich gut. Und die dritte Nomination für beste Kamera geht an Philipp Zumbrunn für Schwesterlein, das Geschwisterdrama. Ja, und auch er hat Unterstützung, finde ich sehr gut. Daumen drücken ist angesagt. Oh là là, encore une fois, suspense. Qui recevra le Quartz 21 pour meilleure photographie? Est-ce Pietro Zürcher, Benny Jaberg ou Philipp Zumbrunn? Es ist Philipp Zumbrunn für Schwesterlein. Yay! Und die ganze Familie freut sich. Wow, merci beaucoup. Wir schauen Merci in dem beaucoup. Fall, das ist schon bereits der 4. Quarz für Schwesterlein. Wir schauen uns nochmals einen Ausschnitt an und dann reden wir noch miteinander. Der mit dem Ausdruck seines Kummers die Sterne in ihrer Bahn aufhält und sie zum Stehen bringt. Wie schockierte Zeugen. Das bin ich. Hamlet, der König der Dänen. Sven. Hi. Hey Sven. Vorsicht, steck dir nicht an. Ja, ein intensives Drama mit hochkarätigen Schauspielern Lars Eidinger und Nina Hoss. Ja, worauf haben Sie bei Ihrer Kameraarbeit geachtet, Philipp? Hey, es war eine großartige Zusammenarbeit mit Veronique und mit Stefanie und wir hatten wirklich dieses Konzept, dass die Kamera eine eigenständige Person ist und mit diesem super Schauspielensemble hat das so riesen Spaß gemacht und ich danke allen wirklich für diese Chance und für diese Möglichkeit. Nochmals herzliche Gratulation für diesen Preis. Beste Kamera. Der Preis wird Ihnen per Post zugeschickt. Wir wünschen viel Freude damit und schönen Abend noch, Philipp Zumbrunn. Merci beaucoup, merci. De l'optique à l'acoustique, la catégorie suivante est celle du meilleur son. Bester Ton ist eine neue Kategorie für Direktton, Sounddesign und Tonmischung. Und nominiert für besten Ton sind Benoît Barrault und Peter Brecker für Mare. Hören Sie mich gut? Bester Ton, also das muss ja gut sein, Benoît? Ja, ja? Ausgerechnet beim besten Ton hört man den Benoît nicht. Na, das wird sicher noch was. Gehen wir gleich zur nächsten Nomination. Nominiert ist nämlich gleich nochmals Peter Brecker. Diesmal für den besten Dokumentarfilm Nemesis. Ja, 2 von 3 Nominationen. Zuversichtlich, dass es klappt, Peter? Aber sicher. Aber sicher, ja, wir drücken sicher die Daumen. Ich hoffe es, ja, ja. Und Sind alle ebenfalls nominiert ist das Sounddesign-Trio Patrick Stork, Gina Keller und Jacques Kiefer für Schwesterlein. Und Patrick hat sich entschuldigt, er ist auf Dreharbeiten, kann nicht dabei sein. Schön, dass ihr zwei da seid, Gina und Jacques. Herzlich willkommen. Gut.
Ja, bei uns gibt die Regie den Ton an. Sie entscheiden, wann gezeigt wird, wer jetzt gewonnen hat. Also der Quarz für besten Ton geht an Peter Brecker für Nemesis. Ja, die Zuversicht hat sich gelohnt. Herzliche Gratulation. Noch ein bisschen mehr in die Kamera, so abgeschnitten sieht man sie ja gar nicht, Peter. Ja, okay. Besser, gut. Ja. Ich bin mehr Ton als Kamera. Ja, muss ich Ihnen beibringen, wie man in eine Kamera guckt. So, jetzt ist gut. Ja, ist gut so. Ja, wunderbar. Wir schauen uns kurz einen Ausschnitt von Nemesis an. Oder wir hören rein, besser gesagt. Ja, der Ton hat tatsächlich den Film maßgeblich geprägt. Es geht ja um den Abriss eines Güterbahnhofs. Ich kann mir vorstellen, dass es ziemlich laut zu und her ging. Wie war Ihr Erlebnis auf diesem Dreh? Ja, eigentlich war das Material nur Bild. Und das Schöne daran ist, dass ich wirklich einen leeren Film vor mir hatte und so viel Klänge und Töne kreieren konnte, wie ich wollte eigentlich. Mit Thomas Imbach zusammen haben wir dann ganz viele Situationen mit Kran und allem drum und dran neu entwickelt. Ihr habt euch richtig ausgetobt. Also Sie haben ja auch als Geräuschemacher mal angefangen beim Schweizer Fernsehen und jetzt gelten Sie zumindest als Pionier des Sounddesigns. Herzliche Gratulation, Peter Brecker, für diesen Preis bester Ton. Schönen Abend noch. Das ist bald. Ciao. C'est le ton qui fait la musique, sagt man auf Französisch. Und das ist doch eine perfekte Überleitung für unsere nächste Kategorie. Beste Filmmusik, meilleure Musique de Film. Was wäre? Spiel mir das Lied von Tod ohne die Filmmusik von Ennio Morricone. Der Pate ohne die Filmmusik von Nino Rota. Keine Hühnerhaut, keine feuchten Augen, kein Nervenkitzel im Kino ohne Filmmusik. Et les nominés pour meilleure musique de film sont Christian Garcia-Gaucher pour 5 nouvelles du cerveau. Bonsoir Christian. Bonsoir. Ebenfalls nominiert ist Alice Schmid für die Filmmusik von Burning Memories. Ja, Alice ist in Venedig. Mal schauen, ob es klappt. Anscheinend nicht mit der Verbindung. Und ebenfalls nominiert für beste Filmmusik ist Marcel Weid für die Musik vom Dokumentarfilm Not Me, A Journey with Not Vital. Hallo Marcel Weid. Wir drücken wie immer natürlich allen die Daumen. Beste Filmmusik. Ist es Christian Garcia-Gaucher, Alice Schmid oder Marcel Weid? Es ist, der Quarz geht an, Alice Schmid, Burning Memories. Ja, es sieht tatsächlich so aus, als könnte Alice nicht eingeschaltet werden, denn sie ist wirklich in Venedig und sie hat befürchtet, dass die Verbindung nicht so gut ist. Sie hat aber eine weise Frau, Alice, denn sie hat einfach uns etwas gegeben, um vorzulesen, sollte sie gewinnen. Ich lese es Ihnen vor. Ich war 9 Jahre alt, als mir mein Vater eine Handorgel schenkte. Ich war so fasziniert von den Perlmutt-Tasten, dass sie mich nun schon ein Leben lang begleiten. Mein Vater wäre stolz gewesen, hätte er diese Preisverleihung nur erlebt. Besonderen Dank gilt Guido Keller. Er hat mir ein Minitonstudio gebaut, damit meine Handorgel stereo auf die Leinwand kommt. Danke.
Herzliche Gratulation, Alice. Wir schauen uns einen Ausschnitt an von Burning Memories. Das war der Quarz für beste Filmmusik. Er ging an Alice Schmid für Burning Memories. Ja, nun sind bereits die Filmpreise von 11 Kategorien verliehen. Die letzte Kategorie wird meist mit Spannung erwartet, denn es geht um den besten Spielfilm, la catégorie du meilleur film de fiction. Et c'est le réalisateur du meilleur film de fiction 2019 qui va nous la présenter. Bonsoir Antoine Rusbach. Vous avez remporté le Quartz il y a 2 ans pour votre tout premier long métrage, Ceux qui travaillent. C'était un film sur un homme qui perd son emploi. Un destin que beaucoup ont connu l'année dernière, malheureusement, en particulier dans la culture. La crise du Covid a frappé de plein fouet le cinéma suisse. Quelles sont vos observations à ce sujet et comment avez-vous mis à profit ces mois difficiles? Alors moi, je les ai personnellement passés à écrire un scénario, donc comme ça, c'était pas trop compliqué. Mais moi, j'espère surtout qu'on se souviendra de l'importance du collectif une fois que les choses seront revenues à la normale, qu'on n'oubliera pas. On n'oubliera pas. Eh bien, je vous laisse présenter la catégorie du meilleur film de fiction 2021. Antoine, et je vous cède ma place. Alors, pour qu'il y ait des meilleurs films, il faut déjà qu'il y ait une multitude de films, nécessairement. Et donc j'aime à croire que c'est le travail de tous les praticiens et toutes les praticiennes du cinéma suisse que l'on va célébrer en honorant le film qui aura le plus profondément marqué l'Académie cette année. Et donc sans plus attendre, les nominés sont Atlas, réalisé par Niccolo Castelli et produit par Willy Hermann et Michaela Pini de la société de production Imago Film. Bonsoir. Bonsoir. Le second nominé est Mare de Andrea Stacca, produit par Andrea Stacca et Thomas Imbach de la société de production Ocofilm Production. Bonsoir. Bonsoir. Bonsoir à vous. Ensuite, le prochain nominé est Platz Spitz Baby, réalisé par Pierre Monard et produit par Pierre Reichenbach de la société de production C-Films. Bonsoir. Bonsoir. Bonsoir Peter. Bonsoir. Salut Pierre. Et le prochain nominé est Schwesterlein, réalisé par Stéphanie Schua et Véronique Raymond, produit par Ruth Waldburger de la société Vega Film. Bonsoir. Rebonsoir. Et le dernier nominé est Wanda, Mein Wunder, réalisé par Bettina Oberli et produit par Lucas Hobby et Reto Shirley de la société Zodiac Pictures. Bonsoir. Bonsoir à tous. Alors, sans plus attendre... Bah oui, vous vous souvenez de ce moment-là, hein? Mon Dieu, quel stress. C'est stressant. Je suis désolé pour vous de devoir ouvrir cette enveloppe. On a 5 merveilleux films, mais le prix va à... Alors, le meilleur film de fiction est Schwesterlein de Stéphanie Schua et Véronique Raymond. Félicitations. Enfin des images de fête. Champagne. Félicitations et
On vous laisse digérer l'information avec encore un extrait de votre film. Es ist nicht Hamlet. Das dauert 45 Minuten, höchstens eine Stunde. Du kannst ihn auf den Stuhl setzen, er liest den Text ab. Es ist ganz einfach. Lisa, ich habe wahnsinnig viel um die Ohren. Diese kurzfristige Spielplanänderung, das wirft alles durcheinander. Es geht hier um Sven. Um Sven. Jetzt versprich mir bitte, dass du dieses Stück mit ihm machst. Merveilleux. Alors là, voilà, le sourire est encore là. Vous avez remporté, combien vous avez compté? 5, non? J'ai arrêté de compter, 5, mais je crois que c'est 5, ouais. C'est incroyable. Bah, félicitations, vous savez tout le bien que je pense déjà de votre travail, mais voilà, est-ce que vous avez encore quelque chose à ajouter ou... Merci. Merci à l'Académie, voilà, merci à tous les gens qui se sont engagés sur ce film. Le cinéma est un art collectif. Et sans toutes ces personnes qui se sont données à 200%, Schwesterlein voilà, ne serait pas Schwesterlein. Et on a commencé l'aventure de Schwesterlein à la Berlinale il y a une année. On a eu l'immense chance d'être devant un public, large public de plus de 1000 personnes. Et puis après, comme beaucoup de films, notre film a voyagé online. On a beaucoup voyagé pendant une année depuis le salon de Stéphanie. Et je suis très émue. Et ce qu'on voulait dire, c'est que faire des films, voilà, c'est créer des moments de partage, que la culture, c'est pas un produit de luxe, mais c'est un élément essentiel au bon fonctionnement d'une société. Après une année de pandémie, tout le monde le sent et on se réjouit que les salles rouvrent et qu'on puisse retrouver, que nos films retrouvent les spectateurs pour qui ces films sont faits pour être partagés. Et voilà, une pensée à tous les autres nominés qu'on salue au passage. Eh bien, bravo encore, on se réjouit avec vous. Meilleur film de fiction 2021, Schwesterlein. Bonne soirée et merci aussi à vous, Antoine. Merci. Ja, die Quartz-Trophäen von allen Nominierten 2021 sind vergeben. Herzliche Gratulation an alle Gewinner. Aber ein großes Highlight steht noch aus. Der Ehrenpreis, der Preis für ein Lebenswerk. 2021 geht der Ehrenpreis an Lieselotte Pulver. Ihre Filme und ihr Lachen machten Lilo Pulver zur lebenden Legende. Et pour honorer Lieselotte Pulver avec le prix d'honneur 2021, j'accueille dans le studio le directeur de la Cinémathèque suisse, Frédéric Maire. Bonsoir. Bonsoir. Lieselotte Pulver, la Berner Meitschi, au sourire incomparable, a conquis le monde entier. Combien de films avez-vous vus d'elle? Beaucoup, mais peut-être pas assez, parce qu'évidemment, une partie de sa production en Allemagne, mais un peu moins connue, parce qu'elle a été moins diffusée dans les régions francophones. Et comme je suis malheureusement francophone, je connais mieux son pan suisse, évidemment, mais aussi français. Et quel est votre film préféré de Lilo Pulver? Alors pour le coup, un film américain d'un cinéaste d'origine allemande, Detlef Sierck, plus connu comme Douglas Sirk, qui est Un temps pour vivre, un temps pour mourir, qui est un véritable chef-d'œuvre du 7e art et où je l'ai vu, je pense, la première fois et ça m'a... Depuis, je pense que je suis tombé amoureux d'elle. Et c'est un film où il faut vraiment avoir un paquet de mouchoirs juste à ses côtés. Hein? D'accord. Lieselotte Pulver est la seule lauréate à avoir déjà reçu son Quartz. Der Ehrenpreis wurde Lilo Pulver in ihrem Zuhause, der Berner Seniorenresidenz Burger Spittel, bereits überreicht. Und wir durften mit der Kamera dabei sein. Schauen wir uns diesen schönen Moment an und die Highlights ihrer Karriere. Ich darf Ihnen im Namen vom Bundesamt für Kultur den Ehrenpreis geben vom Schweizer Filmpreis 2021. Merci vielmals, das ist wunderbar.
Das ist schwerwiegend in jeder Beziehung. Sehr schön, merci. Was habt ihr gedacht, wo ihr gehört habt, dass ihr den Ehrenpreis bekommt? Ich bin natürlich sehr geehrt und glücklich, dass ich den bekomme, weil das ist nicht selbstverständlich. Ja, ich bin froh über diesen Preis, der hat mir noch gefällt. Sie haben ihn aber auch verdient. Sie haben ja viel gemacht. Was war das Schönste? Ja, das kann ich jetzt nicht beantworten, weil die anderen sind nachher eifersüchtig. Und was Sie mit dem Billy Wilder gedreht haben? Das war ein amerikanischer Film, das war auf Englisch und da musste ich auch noch tanzen. Der Billy Wilder war einer der berühmtesten Regisseure. Das war eine grosse Ehre, mit ihm zu arbeiten. Dann habe ich gerne gehofft, ich finde einen ist der Mann, der mir das alles geben konnte, was ich als Kind nicht hatte. Ja, ich schaue immer die alten Uri-Filme an, wenn sie kommen im Fernsehen. Sag mal, was denkst du eigentlich von mir? Dass du ein Mensch musst wirklich lieb haben können. Ganz wirklich. Das ist einfach der Beweis, dass ich noch da bin. Es ist nicht selbstverständlich, dass man dann noch vor der Kamera ist. Chère Madame Poulvert, je suis très honoré de pouvoir célébrer votre extraordinaire carrière ce soir, carrière de comédienne. Et permettez-moi un instant de rappeler un peu trop brièvement, sans doute, votre incroyable parcours. Vous êtes né à Berne, donc vous avez étudié un peu le commerce et surtout la comédie, foulé les planches du Stadttheater avant de rejoindre le Schauspielhaus de Zurich. Et c'est là que vous avez débuté au cinéma, dans le film de Léopold Lindbergh, Swiss Tour, en 1949. Votre longue et impressionnante carrière de véritable Berner Meitschi, comme ça a été dit tout à l'heure, et comme le décrivait en 1951 déjà la Schweizer Filmzeitung, se développe ensuite notamment en République fédérale allemande, où vous tournez avec des réalisateurs comme Kurt Hoffmann, mais aussi avec Georg Marischka, Helmut Keutner, et dans l'adaptation des Buddenbrock de Thomas Mann par Alfred Weidenmann. Vous côtoyez les plus grands acteurs allemands de l'époque, comme Hans Albers, Gustav Fröhlich, Hardy Krüger, Horst Buchholz, Kurt Jürgens ou encore Heinz Ruhmann. Vous devenez une star en Allemagne, lauréate d'innombrables prix, décorée de l'Ordre national du mérite et saluée par le chancelier Willy Brandt. En Allemagne, mais pas seulement. En 1957 déjà, vous voilà en France pour tourner dans Les Aventures d'Arsène Lupin, mise en scène par Jacques Becker, en français bien sûr, puis devant les caméras de cinéastes aussi renommés que Claude Autant-Lara, Henri Decoing, Jean-Paul Le Chanois, Christian Jacques, Jean Dréville, pour lequel vous serez Marie-Antoinette dans la superproduction Lafayette. Vous avez partagé l'écran avec Gérard Philippe, Juliette Gréco, Jean Gabin, Philippe Noiret ou Jean Marais, excusez du peu. Et vous serez même choisi par l'un des cinéastes majeurs de la nouvelle vague, Jacques Rivette, pour incarner la mère supérieure de Anna Karina dans le célèbre film La Religieuse, d'après Diderot, film qui fit scandale et fut en partie interdit. Et comme si cela ne suffisait pas, Hollywood vous appelle pour tourner dans ce qu'il faut bien appeler, comme je l'ai dit avant, un chef-d'œuvre du 7e art, A Time to Love and a Time to Die, adapté du roman homonyme, évidemment, d'Éric Maria Remarque, par le maître du mélodrame, Douglas Sirk. Vous voilà sublime et inoubliable dans le rôle d'Elisabeth Kruse, amoureuse de l'officier Ernest Graeber dans le Troisième Reich en pleine guerre. Et 3 ans après, contraste, vous êtes la secrétaire un peu délurée de l'homme d'affaires James Cagney dans un Berlin coupé en deux par la guerre froide. C'est 1, 2, 3, la célèbre comédie réalisée par Billy Wilder. Mais je m'égare, car je suis ici pour célébrer la récipiendaire du prix d'honneur du cinéma suisse. Et oui, Suisse, et le spectateur attentif aura remarqué que je n'ai pas beaucoup mentionné la Suisse dans tous les films que j'ai cités. Et pourtant,
Après Léopold Lindbergh, vous êtes passé devant la caméra du Bernois Franz Schneider pour devenir la fameuse Vreneli, imaginée par l'écrivain Jeremias Gotthelf dans 2 des plus grands succès du cinéma alémanique, Uli der Knecht et Uli der Pächter, aux côtés du séduisant Hannes Schmidhauser. Vous allez ainsi entrer par le grand écran dans le cœur de tous les Suisses. Cher Liselotte Poulver, cher Lilo Poulver, devrais-je dire, on vient de le voir il y a quelques instants, dans les films, comme dans la vraie vie, votre sourire, votre bagou, votre énergie sont extraordinaires. Vous êtes capable d'émouvoir aux larmes dans les mélodrames, mais aussi souvent de faire rire aux larmes dans d'innombrables comédies. Espiègle, maline, femme fatale, alpiniste, religieuse ou aventurière, vous avez su tout jouer avec autant de talent et autant de finesse, que ce soit au théâtre, au cinéma et bien sûr à la télévision. Votre carrière, au fond, mériterait bien plus qu'un prix, un film, un biopic, voire une série tout entière. Mais ça, c'est une autre histoire. C'est une autre histoire qui pourrait bien se réaliser. Toute l'industrie cinématographique nous observe et vous leur avez donné une très bonne idée. Merci Frédéric Wehr pour cet éloge de cette grande dame du cinéma suisse, Liselotte Poulver, la lauréate du prix d'honneur 2021. Notre soirée de remise des prix touche à sa fin. Je crois que c'est l'heure de Antoine Champagne. Mais en plus, il a vraiment une coupe de champagne pour moi. Merci bien, merci. Ja, mit der Ehrung der unvergleichlichen Lilo Pulver geht diese erste digitale Ausgabe des Schweizer Filmpreises zu Ende. Vielen Dank an unsere Gäste hier im Studio, Frédéric Mehr, Cécilia Steiner, Eric Bernasconi et bien sûr Antoine Rusbach. Et félicitations à tous nos lauréats du Prix du Cinéma Suisse 2021. Herzliche Gratulation euch allen. Merci. Macht weiter so, wir brauchen Träume, wir brauchen starke Geschichten. Vielen, vielen Dank dafür. Santé! Ja, wir verabschieden uns aus den RTS-Studios in Genf und hoffen, Sie nächstes Jahr wieder persönlich in Zürich begrüßen zu können und natürlich mit Ihnen anzustoßen. Continuez à profiter des merveilleux films suisses dans le confort de votre salon jusqu'à ce que nous puissions, j'espère, bientôt les revoir au cinéma. Bonsoir, auf Wiedersehen, cordiali saluti et buonasera. Santé. Santé à vous. Salute, salute, prost.